cambio lo que dijeron. ¡Ay, qué regalito! Cuando llegue a la casa me voy a enchuflar yo con las máquinas. Vale, cógela, Fabián. Viejo la maceta, vamos a grabar. Vamos a tocar vuelta, vuelta, con la guitarra, gozamos una fiesta y el juego oriental. Vamos a tocar vuelta, vuelta, No te canto reyes, no te tengo yo, no te canto reyes, no te tengo yo, y ahora con el hijo me toca salsa, y ahora con el hijo me toca salsa. Otra. Tenía una y ahora tengo tres. Ah, trajiste la 13, sí. ¿Qué piensas? Otra vez, cojones, ese palito. Sí vale, papi. Yo la estaba considerando, pero cuando vi lo que va... Sí, mano. Y sí, le compré. Pero eso es un juguetito que vale la pena. Pero Javi, como va adelante, él puede... Sí. Había una gallinita y esa gallinita se metió para la cocina y esa gallinita cocina se metió para la cocina. Gallinita triqui y ella le procotó. Gallinita triqui y ella le procotó. Gallinita triqui y ella le procotó. Gallinita triqui cuando me vio. De sopa. Me gusta quitarse eso porque ya no crecen así. Me gusta. Ya no crecen Ahí un día vaya. Contrataron y no me pagaron. Y yo le canté esta canción. No la grabé. Ah, dale. No lo voy a grabar. Te va a ir viral tú. Tengo lechoncito, es medio anormal. Tengo lechoncito, es medio anormal. Y en la Navidad yo lo guardo. Lo adobaré con adobo y sal. Este pobre lechón no sabe qué le va a pasar. Este pobre lechón no sabe qué le va a pasar. Yo en la Navidad yo lo guardo. Y seguro que el lechón me la mata. Ese pobre lechón no fue al tribunal. Ese pobre lechón no fue al
oficialmente nuestras fiestas de Se ha pueblo. emitido una alerta de huracán para esta zona. Tome medidas de precaución de inmediato. Nos preparamos, lareños, para oficialmente comenzar la parada que da inicio a nuestras tradicionales fiestas de pueblo. Así que gracias por tu compromiso. Gracias, Claudia, por prestarnos los full time en estos 4 pasados años y en esta nueva encomienda. Fabián, tu pueblo reconoce tu sacrificio y tu dedicación y te agradece por la pasión que pones para servir a todos con igualdad y compromiso. Lares está orgullosa de ti y sin duda alguna ustedes como familia representan los valores de este pueblo. Gracias, gracias, gracias. Y gracias a Lares por darle un voto de confianza y por permitirles continuar con una agenda de prosperidad, progreso e igualdad. Un fuerte aplauso para esas princesas que salieron del castillo del municipio autónomo de Lares. Hoy Disney se quedó corto. Estas son empleadas municipales, cada una de ellas de distintas dependencias, que están comprometidas con su pueblo y con esta administración. Así que un fuerte aplauso a las princesas del castillo del municipio autónomo de Lares. Yo espero que todos los niños que están aquí se estén portando muy bien, porque faltan poquitos días para que Santa llegue. Así que yo espero que todos los niños se estén portando muy bien. También Ahí sí son buenos, ¿ah? ¿Se acabó? ¿También? ¿Todavía? ¿Ah? Ahí sí Edwin es bueno, mira. Comiendo. ¿Ah? Y se pasa bien, mi vida. Lares, el mejor sitio. ¿Ya? Rico. Hacho, ese pernil estaba. ¿Dachu? ¿O todavía? Hace rato. Hey, ¿ya comiste? Saludos. Hoy fue un día lluvioso. Desde las 5 de la mañana está lloviendo en Lares. Después se aguantó la lluvia y pues gracias a los socios de la Malaria que se dieron presentes hoy en este día en la parada de pueblo de Lares. También nos acompañó 2 socios de la Maguada. Gracias por compartir con nosotros. Y ya ustedes saben, esto es para pasarla bien, para compartir.
pronto es el aniversario de la Malares y espero verte ahí. Va a ser el 9 de febrero en la plaza de Castañel. Así que date la vueltita para allá y si me quieres conocer, ese es el punto para que me conozcan. En la plaza de Castañel, el poblado Castañel. Hay promociones por Motolife Biker en Facebook y hay promoción por la página de la Malares. Así que ahí le envío las ubicaciones, todo lo que vamos a hacer, todo lo que vamos a compartir y espero verte ahí. Así que espero que la estés pasando muy bien con este videito que está lloviendo. Mira cómo está eso, mira cómo está eso. Y como sea, no se detiene la actividad. Está muy buena, muy buena. Así que espero que les haya gustado el videito. Este es el pueblo de Lares. Mira qué lindo está. Bello.